Omo, Tinubu don do am o. Hey. President Tinubu has done it. Listen, before you judge me, calm down. Calm down. President Tinubu has made it very easy for us. Now you no get any reason to talk say you no get work or you no get job. Very, very easy. If na certificate be your problem, go forge am. E shock you? If na certificate be your problem, go and forge certificate, my dear. Locate the nearest cyber cafe near you. No come dey talk say, "I don't have work because I'm not a graduate," or even if na primary school you dey, you wan secure job in advance, go cyber cafe, dem go construct certificate for you. If you don graduate already, go cyber cafe, tell dem say the certificate wey dem give you no really match your status, make dem redesign am, give you graphics. If dem give you graphics, give you another logo wey you go choose for the school, you don get work. No forget o, there are lawyers to defend you. This thing now is normal. There are lawyers to defend you. See, senior SAN, chief justices, you see people wey dey handle Supreme Court. Anytime wey dem arrest you for forgery, say you go forge anything for anywhere, go call them, they go defend you. No be Nigeria we dey? Go and forge your certificate. You don't have any excuse not to have a job. Hello, can you hear me? Thank you very much.